Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji hotá cúru nogoríbar agottún aijjar kessú hotá onorár muúntu dilor mazé zodi honókkán ocánti lagilé aññí amanot córe maf gorí diba buli acá gorír. Ji Bangladec muhájer kemot zibá néki Dil Muhámmod asé, ibár hálotor mazé hodún báiyain ókkolé de asé safái ókkol diyé, ji zibá néki bála ham gorér Ruáingalla, íbaré de asé endilla ektelaf ókkol gorór hénko de híyanor mazé. Ji aññí onorá mozlum Ruáingga zatir muúntu aiccí, ar zedún néki mor ulumai hozorot ókkol asó, Bangladecór zobinor mazé muhaddisin ókkol asó, alem uluma ókkol asó, onorár sombondiyo kessú hotáre raká zaibou ze, ji zibá néki RCPR buli hoiyaré uggúa organization kaiyem goijjó. Ji híbar zibá néki president Dil Muhámmod asé. Tóile ibáye Ruáingga zatilla yar age ki goijjé, yíanoré onoráttu zana nái falla, yíanoré zana dito mone. Abar híbar biruddé hotá hoibolla aiyé modde no. Insán uggúaye golti goré, sóiyi ham ziyán asé, yíanor mazé mehénot goré de óite gilé, híbaré sabac diya za, híbar cúkuriya gorá za, híbar taarifor namor mazé aá za. Tóile aññí onoráttu fara giyé de óibo, yíanolla buli onorá mozlum Ruáingga zatir muúntun e hotá iínoré tulí dóri, ziyán néki ŋá kaka ŋá, e ŋá kaka ŋá mazé military ókkolóre Dil Muhámmod hoóde híbaye Ruáingga koumoré diyé, Ruáingga koumor nojuwan ókkol diyé. Ruáingga koumor nojuwan iínoré de asé ki goijjé? E ŋá kaka ŋá sekáin ziyán asé, híyanor mazé de asé Ruáingga koum iínoré de asé fura félaiye. Zale military ar toi duniyair muúntun endilla onoráre ek bosór thaim ibáyo saibólla node, zibá néki RCPR báiyaindóre hoó zadde, Dhaktor Yunusor sorkaror acár mazé asó, endilla duniyair acát asó de báiyaindóre hoó zadde, duniyair iye loi dibo hoódde, duniyai ekkán giya goríbo hoódde, yíanor mazé asó de alem ókkolóre hoó zadde. Ó alem ókkol, añárar ziín néki sokol activist, Ruáingga koumor activist ókkol accíl, itará de asé héndilla criminal court ziyán néki Argentinar mazé asé, yíanottú de asé faida hásil gorí faribó buli hoiyé de asé, Ruáingga koumor uore de asé beca beci ektelaf ókkol aiccé, ar ektelaf híyan de asé ehón foijjonto asé. Ruáingga koumor bútore anbon ói giyé de, kiyólla e Ruáingga koume kessú tura gorí koume de asé buzí faijjé de, ki buli hoilé, e maronor de haçon baze añár gorodon don sára Arkanor zobinor hók honó ottót nofaiyúm, yíanoré buzí faijjé de, Ruáingga koumor zate, Ruáingga koumor zatiye yíanor zoriya de asé e héndilla sokol activist ókkolóttu de asé ki aigiyói, yíanoré de asé naguari aigiyói. Tóile sokol activist iíne de asé 2017ttú lóti añára duniyairé bisar di, duniyaittún odikar loiyaré Arkanor zobinot zaiyum hoiyé de, yíanor mazé aññí amanot córe nize baze tará ki goijjé, challenge goijjé de hondilla buli hoilé, e Arkanor zobinor mazé héndilla tuáñr hók loiyaré duniyair torfóttu zai faribá de, yíanor guarantee yían ki? Tóile ho bosór laibo, héndilla hoói 2020 foijjonto, 2017ttú 2020 foijjonto dilam. Kiyólla sokol activist ókkole hom thaimor bútore añára Arkanor zobinot zai fariyum de, yíanor acá asé, héndilla hoiyaré hoiyé de, yíanolla hoóidde. Tóile Bangladec muhájer kemottún uggúa moulovi sáb, ji híbar láudu audio voice ókkol boijjílam aññí, e voice híinoré de asé, híbar hañsé Ruáingga koumor fuainde foóñsai de óibo, tóile híbaye de asé juab diyé de, uggúa gurusuda bañalor dóil gorí, héndilla de asé hotár. Kem 15ttú zibá uggúa moulovi sáb, héndilla Dil Muhámmodor de asé safai diyaré aiccé, aññí challenge di hoóidde añár lombor uddá lo héng goiyaré hoiyé de, e moulovi sáb híbaye de asé, ziyán néki Ruáingga koume sar, yíanor de asé juab dibolla toiyar no, íbaye de asé aró ulda fulda hoiyaré de asé endilla kessú hotá de asé bon ókkol goijjé. Yíanor karone aññí onorá alem ókkolóre hoóidde, ar zibá néki Muhammod Nur asé Malaysiar mazé, zibá super actor, mamu buli hoiyaré hoiyé, aññí Muhammod Nur hoóir, ar boro bái buli hoiyaré hoóir. Ó ji boro bái, onoráttun yíanor mazé cíkuwa kiyólla aiccé? Honnánor mazé ziyán néki Dil Muhámmode de asé Ruáingga koumolla noiya tonzim banaiyaré hálot ókkol goríbo buli hoór, yían ki Ruáingga koumolla fáidalla gorér náki luksanolla gorér, yíanoré one buzí faijjó dé né, yían buzónor sáte de asé one de asé héndilla kessú hálotor banadde né, yián ekkána hoói aibá. Onor diyán boisoré fúna giyé gura gura baçí baçí. Toi héçe Allar nobir hálotot de ar Allar nobir hálotor mazé endilla uggúa maiyafua eçé dila kefaiyaré endilla endilla goijjíl de. Iín hoiyó de fúinnom, aññí fúinni ze aññí onoré bicí bála gorí zani, ze one de asé Malaysiar mazé de asé héndilla kessú maincóre modot sodot goijjó de asé, ze héndilla modot añára goijjí ó bái, añára goijjí, añára lou di diyaré uddúa héndilla de asé modot goijjí de asé, nizor gar kún di diyaré modot goijjí de asé, ze Muhammad Nur boro báiyoré hoó zadde. Toi ar refuji kemor ze niki alem ókkol asé, muhaddesinor nam ókkol beser, itarare hoiyúm de aññí, onora muhaddesin ókkolore hoiyúm de, Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé elóm foijjíla de, elóm hínor dam asé. Onora elóm hínor dam sára ógiyoi de kiyólla hoilé, onorar bútore mestik asé kiyólla hoi faron de, aññí onorálla. Ar zalem Buddhist Mog bagi zibá asé, ibá de asé Ruáingga koumoré furaiyé. 5KK 5 mazé becá bicí Ruáinggar nojuwan ókkol fura félaiye. Yíanor sáte sáte ziyán niki Mongdu mazé endilla Mog bagiye endilla durum loiyaré fight ókkol goijjé, durum loiyaré endilla Ruáingga koumor uore genocide ókkol goijjé, crimes ókkol goijjé. Ze tarikor mazé Ruáingga koumor gola haça giyói sorosore, hé tarikor mazé Dil Muhammad Hodi híbaye Ruáingga koumor doulot loi cúna golattú seli suli loiyaré de asé, héndilla aiccé de yíanor forman Ruáingga koume mozlume diyé de asé. Ze onora yíantu e hotá yían hoibá, tuáñra bidec tákiyaré ki zano, ki hoi faro, iín hoó de hánnaggane tuhmot kalla dor Ruáingga koumor uore yían hoibá de yíanolla aññí yíanore kilin gorír. Ze aijja no, añár boc hom óileyo, aññí buró óileyo, lekin nizor koumor de asé sóiyi báfa mazé de asé bicí dirir lóti así, ziín niki onorar sokol activist ókkol asé, itarar dua añár loiyaré de asé endilla ki mulakat goijjé de asé, ziyán Indonesia, Makassar hoó, yíanor mazé. Tóile hítarare hoilam ekkán hotá, tóile tará hoilde ekkán juab. Onora zendilla niki Daktor Yunuse agami ek bosóror mazé maa bafor ki goríbo buli hoiyé, maa bafor hobor ziyarot goráibo buli hoiyé, híyanor formanor mazé, híyanor documentor mazé, onorar muúntu ainné de ki buli hoilé, muúntu ek bosór loiyaré de asé, onorá zai no faródde óito gile ya hoiyúm hotá héen hoiyé de héçe aijja fua foredde, aijja surot aiccé de. Daktor Yunus zibá niki Bangladecor temporary supervisor Daktor Yunus sáf asé, Yunus sáfor hókumotor torfóttun statement loi elan goijjé de ki buli hoilé, Ruáingga koumoré héndilla repatriation, ehón ehón repatriation gorón Arkanor zobinor mazé yián mumkin no bone, long time de asé laibo, engoiyaré duniyairé